Ano to la it iyo nakukuan na ni? Kan Claire Castro ginpipinanyakan na TV. Oo, goods man. Waray man. Waray. Wala nagkakatawa, ira. Waray man. Ikaw, kay nakita ko, nag-istorya ka ba, guys? Diri ko aram kung natuod na kang Claire Castro, or mo lagi ko. Siyempre, ikaw naman la secretary kat presidente, tapos sisiranin mo, ugupan gad it presidente, bisan magkano, pero kun waray man ginbubuhat ni BBM nga mga, kayo sa isa dati pamamalakad, pero naka-years tulo. Kita daw, ah. Hi BBM, hiya nagpresidente, tapos, kuan, an flood control, kumbaga, diri it ipapagawas kun dawit ako. Siyempre, ginpakuan niya, kay maaram niya may anomalya. BBM gud iton. Oh, malinis kasi iya. Nagkuha mo. Waray. Ginkukuan man ni BBM goods man. Bubuhat. Si BBM, naghugas kamay. Siya na yung presidente naman, eh. Oo. Bakit? Ano man it im nakukuan nga sayop nga ginhihinakan ni Castro? Sige daw. Inuugopan niya iton kuan, nakita naman niya iton kamatuoran ko nan tinuod. Ano na nakikita niya? Makakagalas ka, magpatawa. Ano? Pinagpapagtanggol niya, or ano? Ano niya nakit-an nga nakuan, ginbubulig? Ano maraot adto? Day, ay, magkikita lang yun, sakit ang puso ko. Basta ako, BBM ako. BBM. Kan Duterte, waray ko masisiring, okay niya, pero Magsinuol nga na tiyan. Iya, pagsinuol. Amo nga ito, may ka nag-uuro-uro. Nag-inumin na lang ito, Day, ay, hindi kaya permit, nag-uuro-uro. Okay, go. Kaya ito, Di, BBM ka? BBM ako. BBM ka? Diri. Kaya ano? Diri. Diri. Ikaw, Kuis, BBM ka? Ikaw la BBM, Piniloy, kay ikaw la kuan, bubo. Yat bubo, kaupaypayan daw an pamalakad ni BBM. Nakuan niya it mga OFW, inuugopan. Tapos, it kuan, it crime rate yana. It crime rate yana, nabubo. Crime rate. Asya daw an 12 anyos, makaluluya. Kabubuhat yana an mga kabataan, nagpapanrip it mga kuan. Waray gud. Ang gin-interview nga niya, makaluluya, mga tuo ka na ito yung mga bata. 12 anyos. Kaya mag-ina niya. Ay, mag-anak. Iba tiya kasi kuan, baga naaral na la pag-Tagalog ato. Baga napriso kasi niya kag-anak, kasi dida may mga karinderya ba to, or grocery, bakery. Bakery ko na dida. Tas one time ko, nangyari ko, nagbubo kay, baga naghuhugas na ka, kung nagbubo. Inosente talaga to ang bata, eh. Inosente talaga. Ano naghuhugas? Ginuhugasan lang ko na to, tas ginpasok ko na, tas nagbubo. Basta mga luluoy, nangyari yung mga adik. Adik? Oo. Sige, waray na kasi nanay ngan tatay. Priso kasi niya kag-anak. Mga priso kasi niya kag-anak. Diri it sayop ni BBM. President. Sayop mo, Jomar, sayop mo. It kuan. Ano man it im nakikit-an nga kuan kan Claire Castro? Oh, Castro, okay, matiya gin-uugopan tiya presidente. Waray man pagkakamali. Kita daw, ginkukan niya it Escaborosyo, ginkukan China, ginikabawi niya, kay maisog it presidente, waray it makakagsugad. Oh, kabilib talaga ka, BBM. Teka, kaptan niya, sa siya. Amo talaga nang Kakaptan niya, Kita daw ta San Juanico. Siyempre, hinimo niya tatay, ginpapaayos niya. Bisan na la ako permi late, basta ipaayos iton niya, kay pahimo iton niya tatay. Nga San Juanico. Tada. Kay kun diri ito ni presidente, diri mat maayad na San Juanico. Oo, kun diri Marcos, di ta aydon. Ha? Kay ginaayad ngani kay may ruba. Magbabanyos na lang niyan. Imagine, sinuka ka. Parang kay nag-igit-igit ito niya. Kay tag-usa ka Tupperware kan-on. Basta ako, BBM ako. Diri ako niyo makukuan, BBM ako. Diri ko na niya makukuan, BBM. Diri ko na niya makukuan. Okay, yan daw ginbubuhat ni BBM. Di la kasi niyo nakikita. Magkanahon kasi. Karay daw, mas gwapo man gad ako presidente. Waray la karagtuok. Ano, pustahay? Pustahay, madaw gi Sara. 2028. Diri Sara matagal magka-president. It kuan niya na, itira kuan niya na nga, ni. Baga hindi. Mai-impeach siya, eh. Pero ang buti ito. Iton nga da kuan, iton nga nagrarally. Dati pa man iton, bisan hin-o nga presidente, nagrarally tira kay mga may katot tira nga tanan. Namagrally, pero yana, mas duro. Kasi mat ka pa nuna. Duro. Bahala na lang mabarit ang pustiso. Basta kay masatisfy gud niya tagligil na yun. Nag-iisip pa yan, nag-iisip, nag-iisip. Itim, boyo mo, mapait kabitin yan, ah, mapait terison. Wag naman, dahan, waray ko pa, trophy. Uy, may dagan gamit, inaano ka? Ay. Kanina, basta ato din ang mga information na, okay lang. Nag-iisip ba yan na may niya kaharok? Dito ba rin na dito may kan Kuya Melvin? Diin! Dito kan Kuya Melvin, service area. Kaya kung kay matakka, kita takkaharok. Ay, oh, yes. Nagkukaniya, kunyari, may kaharok pa kami. Kung dali ang harok. Diyo, maramo na yung ginuhulat, kita ulit pag-boro. Kanina ba't di na, nga, kapirahan. Saan ka na ini kwarta? Uy, ay, pagtampo, ha? Kanim ini. Ah, mana na akon. Tampo ini, Sir Chris, kanya tampo man. 26 it up. Adi, hatag. Kaya di hatag, sir. Oh, adi. Amon kuan, bangko. Oh. Dali kay para pag umaro ko, may dako ko. Filter. Duterte ka? BBM ako. Hindi mo mababago ang aking paniniwala. Di ba dati nadala ka ng BBM? Diri, nangangalas kasi ako kan Duterte. Kaya nangangalas ka kan Duterte. Kaya di pa yan naulit. Charot. Uli ang Joma, tagi free ticket. Di nga nakakatag diri kuan. Ito para free ticket. Dati kung tadaw kami adal na kwarta.